Topa in thupha hong pia in ah, tuni-in ah na ding lai vo, na ding lai vo, na ding lai vo, na ding lai vo, nau tawi lote maw. Na ngei vua tek na len sin vua leng uai. Tuni-in kong muh tha ngah ngiat ding na kici dih vo uai. Amen. I kikhop lo, na nung vuate zong na en lai vo, na nung vuate zong na len lai vo tuni. Ei, i kimuh loh ciangin ah kikan veve i ciangin ah i kimuh tha ngah ngiat ni ei. Halleluiah. I kimuh ciangin ah tha ngah ngiat ding, i kimuh loh ciangin ah kikankan veve. Hai leng uai tun. I taklamate, i taklamate na na ente ta unla, tuni-in hong hoih ngiat teh na kici dih vo le. Amen. Amen. Tuni hoih ngiat ni ei. Halleluiah, hoih ngiat. Ke tun i veilamate kiangah, lusuken maw, zekai ni teh na ci uh le. Halleluiah. Amen. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi in ah tu kik ni ei le, biakpi in ah tu kik ni ei. Tuni nakpi takin ah lungdam hang, hih paak hong suangte mangnute innkuan hi in ah, naupangte in a tel kei khak a leh, ei lam hi leh hih a tehbemte pen vaupaak tawh kibang mate. Tua tak ciangin ah a tunga a mul sipsepte pen mangbuh hi in ah, wheat i cihte dan hi in ah, naupangte in a theih kei khak leh ci-in ah, tuate a nuai-ah, vaupaak hun a bel tang a kipawi hi in ah, hiang ei a pen vaupaak hun a tanggui hi in ah, a nuai-ah tanggui kai zihziah maw. I Zo tangte tanggui cih mate, naupangte in ah i theih kei khak leh, hih paak a teh neite pen vaupaak tawh kibangin, tuate mangbuh vui le, tanggui tawh tuni, hih, fall break i muakna ci ni maw. Fall break i muakna ci ni in ah, fall hun hong tung ta ahih manin ah hih teng i naupangte i muh nadingin ah, pulak nuam ing in, hih hong suang maw, piakhia, Pa Deih Suante mate, a Topa in amau innkuan a thakin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Naktakpi in ah lungdam, i hunte tuni-in ah manpha, Pa Paute bang, tutan nai a lamzang lo ahih ciangin, a lam a zat loh, a nai a siat loh bekbek zong amau a met hi khin ahi ve. Ei a pen a lam a khuan ciangin mekmit in kiasuk sawnsawn in sia sawnsawn lai ahih ciangin, ka tate bang amau zak loh kal a nai uh khuang saksak in tho vet lo e. Bang hang nai khuang saksak na uh hiam, tho lo pia ka cih leh, i thawh zawh khak leh ka cihna uh hi ci vilvel in ah. En ah nai khuang saksak kitho lo thei a, hiang Pa Pau pen tu ciang Nu Dim bangin ah nidang a a han ka zak pen tho in ah laibu lemlem in ei ihmu thei lo liang a hong koih ci maw. Ken ah ka cihnopna ah Topa'n khanlawhna phun a piak ahih manin ah khansauna hong piaksak Pa Paute innkuan Topa'n, thupha hong piaksak hen la, pension zong sawtpi a ne zo dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah ka pulak ding thu pen thu nih ka lungsim sungah hong kituhtuh, hong kituhtuh in ah, ahi zongin ah, thu nih a sau lolo in ah, Topa kammal lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Ka lungsim sung panin ka kizawh thu tu tungin ah Emmaus lampi cih thulu in nei in ah, Luka lian 24, a neu 1 panin ah 35 sung Bible study kawmkawm in ah Topa kammal tha la khawm in ah, a sermonpi preach danin a pai kei a leh zong Bible study in ah tha la in ah hih kammal tawh, Topa kha an kuang um khawm dingin ah i Topa min tawh, hong zawn nuam ing. In ah Luka lian 24, a neu 1 panin ah 2na a masa in ah i vekpi in ah i mu zo hiang uai. I muh zawh leh i vekpi in ah, simkhawm ni ei le, tua ni mah in a cih panin ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ni mah in Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus kici khua ah a pai uh hi. A pai kawm un hih thupiangte kikumkum uh hi. Amen. Tuni-in ah hih thupiang, a thupiangte tuni-in ah kikum khawm ding hi hang. Amau zong kikum, ei zong kikum khawm ding hi hang. Hih thupiang tu laitakin ah i nuntakna sungah ka lungngaih tak ciangin ah hih thupiangte sungah a masa in ka painop ahih leh Jesu i dotna kammal thum, hih sung panin ah kammal thum om in ah tua pen a masa in ah lungngai khawm leng ut ing. Naupangte in a tel theih dingin ah, ka tate in hong huh in ah ka vek un ah bata pian khawm zel in ah a thu, a thulu a ciapteh theih dingin ah gel khawm in ah hong bawl ung in ah naupangte a ciapteh theih tuam ding ci-in ah Topa Jesu pen nungzuite tawh vak khawm ziahziah, lungdamna thu hilh, mi tampi tak piangthak, cinate dam, khelbaite dam, mittawte in khua mu in na lian tampi hong bawl uh hi. Ahi zongin amaute lam-et in ahih leh i Topa Jesu pen leitung kumpi dingin zong lam-en in, vantung kumpi dingin zong lam-en uh a, ahi hang a lam-et taktak uh ahih leh hih leitungah kumpi hong sem ding, mang ding, Roma kumpite zah a gol ding, lian dingin ah, thu nei dingin ah, mi khempeuh a ut banga gualzo ding cih pen leitung lam panin ah lametna lianpi hong neih laitak un ah i Topa Jesu hong si ahi hi. Tua ahih manin hong sih tak ciangin Topa Jesu in ah, kei in ah ni thum ni-in ka thokik ding hi, ci-in a kammal a pulaksa teng hong mangngilh khin uh ahih manin ah thanem takin, lungkia in, lungzuangin, khuangai-in, a cih nading uh thei loin beidongin, a lungsim uh beimangin a om laitakin ah hih kammal hong piang hi, ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin mi nih lam hong pai uh a, tua lai munah Jerusalem panin ah Emmaus khua tai 7 a kigamlana munah lam hong pai uh in hong ciah uh ahi hi. Amaute zong Jesu nungzui mah, singlamteh a sihna thu mah a mu sinsen vive mi nihte hi uh a, tua lai-ah Jesu thakhat in ah lampi ah hong paikhawm in ah amau in Jesu ahih lam thei lo hi. Tua lai Jesu in ah, na lam pai kawm un bang thu kikumkum na hi uh hiam? A nihna ah bang thu a hiam? Bang hangah Jesu in hih bangin ci hiam cih leh, amaute in ah tu lai-a thupiang nang bek hi ni teh a thei lo. Jesu thei lua, sihna panin thokik khin ahih hang, amaute in ah dahmai kawmah kikupkup kawm un ah Jesu pen nang bek a thei lo hi ding hi teh, hih bang thupiang, hih bang lawmlawm nong dot ci-in ah a lungsim uah a hawmthawhna. Tua ahih manin Jesu in ah bang ci hiam cih leh, bangzah ta hai-a kamsangte thugen um lo na hi uh hiam? Bangzah taka hai-a kamsangte thugen um lo na hi uh hiam? Nidang pekin kamsangte, Isaiah-te, Micah-te in ah Jesu hong suak ding hi, Emmanuel kumpipa hong suak ding hi, ama liamma hangin eite in damna i ngah a, ci-a kammalte kigengen napi a, bang hanga hihte um zo lo na hi uh hiam, ci-in ah a dotna. Tuni-in ah zong Jesu thokik hi, ci-in ah i zak i muh video nangawn ah i tel hi napi-in, tuni-in ah eite zong i lungtang sungah na thawhkik takpi ding lam na kician takpi hiam, ci-in ah dotna hong pia nuam ing. Tuni-in ah i gengen thu bang thu ahi hiam? I pulaklak bang thu ahi hiam? I kikupkup bang thu hi mawk ahi hiam, cih tuni-in ah ei le ei kidong ding hi hang. Tua ahih manin tu laitakin ah i kim i kiangah bang thu hong om hiam, cih tuni-in ah tawm hong pulak nuam ing. September kha ni 1 ni-in ah Sen kumpipa Xi Jinping i ci diam, Xi Jinping, i kumpipa, China kumpipa in ah India le Russia kumpi Modi le Putin sam in ah hong kikup tak uh ciangin bang thu hong piang hiam cih leh, NATO-te in ah Ukraine gam sungah gam 26 in ah galkap koih dingin ah hong khensat uh hi. Ute naute, ka pulak nop in ah galpi thumna a kipanpan khin ahi kha tam, ci-in ah pulak nuam ka hi hi. Israel-te in la a khuaveng Gaza lamteng kapkap kidodo, Houthi tawh kido, Yemen tawh kido, buai cihtakin buai. Ahi zongin hih gampi lamah gam lian pen ah i ngak ahi Russia, China le India-te kigawm khawm in ah sipuai hong bawlkhop sawm un, Europe teng, NATO teng le America gam teng kipawl ding bangin a om laitak, a kiliklik laitak hi a, Tua manin Putin in ah Ukraine pen kap taktak ding hi ci-in ah a toto laitak ahi hi. Tua manin ka pulak nop thu in tuni-in ah i kikup in bang thu ahi hiam, gal thu ahi hiam cih pen hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin i kumpipa Donald Trump in ah nung ni nga ni-in ah bang pulak hiam cih leh, a beisa a zatsa uh Department of Defense kidalna, gam le lei dalna thanahpi a a gen pen tun Department of War, gal kidona phualpi, gal kidona, gal le thaute tawh kizopna thanah ci-in ah gal gim hong namsak mahmah ta hi. Bek tham loin ei Oklahoma sungah bang thu teng piang hiam cih leh, tu laiteng in ah i Evanston mahmah in ah zong bang a ahi, tu laitakin ah homeless te i a omna teng luak mang in ah, man mang in ah, mun khat ah koih ding, tua lai mun ah koih ding in ah, amaute in ah a thu a man kei leh man suak ding, thong sungah khum ding. Homeless te nasep guan zaw dingin cih danin a hoih lam ahih hangin tu laitak i gam sung buaina a tuamtuam om. Ei Zomite social media te sungah a thang mahmah zong hih pulpit panin ka gen nop loh thu pawlkhat zong om in ah, i thu kikup bang ahi hiam cih hi tuni-in ah. Tuni-in ah bang thu ah le pawlpi mite, thu um mite tu laitakah i kikupkup bang hi mawk hiam? Nungzuite in ah a kikup uh thu pen Jesu thu hi ei. Halleluiah. Jesu thu kikumkum uh ahih manin ah Jesu in zong zak nopsa. Halleluiah. Ute naute, nguai, ei hoihna khawng kigen le i lungdam hi lo hiam ute nguai? Hoih sam ci, kici le hoih sam keng e ci-in ah kize ngaingai zaw lai hi ve. Tua pen a lungdam lua ki hi. Na melsia si e ci le, nang kei melsia, nang tu bang kisai ci a kiheh hi ta hi. A kitum nuam hi ta. Ute naute, Jesu in hih nungzui nihte pen a pai kawmah Jesu thu a kikupkup pen Jesu in zak nopsa mahmah. Halleluiah. A pai kawmah aman ngai, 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 tel lua, amah Jesu ahi lam, amah Messiah ahi lam, amah le amah kitel lua. Ahi hang ngai, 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 ngai in a zak nopsa lua, ama thu kigen in zak nopsa paipai. Ui, bang thu ahi a? Bang hang na kikupkup uh? Jesu in a banbanin dong ngekngek hi. Tunin Jesu thu i kikup ngekngek le i pawl sungah Jesu hong teektang ding hi. Halleluiah. I kikup not kei a, i nasepna peuh, i lawhcinna peuh, i siamna peuh, Topa hong ompihna, i thupha san, i mawtaw hoih peuh, tua mawtawte hoih, tua inn hoih, van le nate i kikupkup leh Jesu hong innteek thei lo ding a, Jesu i kiangah hong nai thei lo ding a, ahi zongin ama thu i kikupkup leh i pawlpi ah Jesu hong innteek ding hi. Halleluiah. Jesu innteekna, Jesu thu i kikupna pawlpi Topa in hong hisak ngiat ta hen. Hih lai-ah i nuntakna sungah ka lungngaih tak ciangin ah, Jesu in ah na lamdang tampi bawl in ah amaute a thugen teng zong amau teng mah in, nungzui teng mah in za in, hih nungzuite mi nih i cih pen Cleopas a kici mipa, ahih kei leh a zi zong hi kha thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 19, a neu 25na sungah bang ci hiam cih leh, Cleopas le a zi a tukhawm a kimuhna ah Jesu in, hua lai-ah na nu om hi a cihna sungah amau teng dingkhawm ahih takteh Joseph tawh a kinuphal Cleopas le a zi ahi kha tam ci-in ah a tamzaw in um uh hi mi nih. Jesu nung a zui tentente hi uh a, Jesu khephungah a pai dente Cleopas le a lawm ci-in ah a min lian in kigelh lo in tuni ciang zong a min lian kigen sitset lo hi. Ahi zongin hih Emmaus paina lampi pen amaute i denin i pulak mah bangin ah amaute lungkham mangbang a dahna lampi hi ei a pai uh. Jesu kivui khin, han sungah kiphum khin, a taktak a, ei pawlpi in ah hong genteh leng, ei pawlpi 2000 kum tak cianga i siapa hong nutsiat tak ciang i dahdan kigen thei lo. I makaipipa, i siapipa hong nusia mawk ahih cianga dah cihtaka kidah hi mai, khitui tampi lua. Tua kawmkal dawimangpa in hong zetin, cia hong pai gawp mang. Pawlpi khawng hong piang ziahziah. Tua laitakin ka lungkia mahmah in, kei nangawn ka lungkia mahmah ahih manin ah, thu nakpi takin kingen in ah, ka ngetna sungah Topa a kammal tawh hong hopih sitset zingsang khat pen Late 27na, galte guallelh nading thu tawh Topa in hong hopih mawk. Thu ngenngen, ei siamna om lo, lungkia lua, ei zong a siam lua a, a om hi lo in ah, i nuntakna sungah cih nading kithei lo, pawlpi mite zong cih nading thei lua kiom tek. Pawlkhat bang lungkia cia za, bangbang hileh na hopih un hong kici ahih cianga, hopih leng a den ciang pawltai kici maw? Cih nading kithei vet lo. Ahih hang ka lungtang sungah Topa in hong hopihna in, daitakin om inla, Pasian ka hihna thei in ci-in Topa awnem ka za hi. Halleluiah. Kuamah hopih nawn loin thu ngenin Topa maipha i zon tak ciangin, tuni-in pawlpi nuamtakah i kalsuan theihna Pasian i belh man hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ute naute, i nuntakna sungah lungkiatna kituak lua hi ei, lungkhamna kituak lua, lunggimna kituak lua hi ei. Nungzuite zong amau a muanpa uh, a muan uh bang nawn lo, leitungah kumpi dinga zong a lamet uh ahih manin, hong sem nawn loin hong si mawk ahih manin, a lamet uh bei dikdek in ah, cih nading thei lo a, Emmaus lampi ah, Jerusalem panin Emmaus ah thanem takah a ciah kheukheu Cleopas-te lawmta ahi hi. Ahi zongin a thanem mahmah laitak un a kikup mahmah le a lungdam mahmahna uh, Jesu tungah a nuntakna uh, Jesu nuntakna, Jesu thu hong kikumkum uh ahih manin Jesu tawh lampi hong tonkhawm uh hi. Halleluiah. A Lai Siangtho in ah hong sim nawn lo ding hi. Tua ahih manin amaute in ah Jesu kiang uah hong nai in ah, Jesu mah tawh hong kihoho uh a, amaute in ah a mit uh, hih lai-ah a mit uh a theihkhiat theih loh nadingin khakcipin om hi ci, khakcipin om hi. Topa in a mit uh, a kha mit uh honsak lo hi. Na kihona uh ah bang thute hia na gen uh? A lungkhamna uh ahih manin amaute lungkham mel pua kawmin a dingcip uh hi. Tua khit ciangin Cleopa a kicipa hi in, ci ei maw, khat in, hih lai-a thupiang teng thei lo ding, thei kilaih ngawp ei. Hih lai-a thupiang teng a thei lo ding Jerusalem khua-ah lawi nei lo kici lailai ei, lawi hi kei maw? Khualzin khat na hi hiam? Hih lai-ah computer kikhak ciangin ah, a kisia hi in cin. Tu sawng tenga tua lai-a thupiang a thei lo nang bek na hi ding hi. Kikhakna panin a computer kikhial, lawi nei lo khawng suak kei in ah. Tu lai-a thupiang a thei lo nang bek hi ding hi teh. Ute naute, Jesu tawh ton napi in amaute in thei lo hi. Pawlpi Topa tun, i Topan thupha hong pia in ah, tu ciang i kalsuan zawhna na theih loh kala hong ompih hi Jesu hang ahi hi. Na nung na mai panin hong liah hong dal a, na natna pan hong damsak. Halleluiah. Denin teci bang Nu Dim bang 2015 kumin bang ciang i siapa tawh kikum ka uh hiam cih leh, biakinn pan, sorry, Saint Francis zato panin ah, a khanglam enin ka nih un kisam tuam in ah, san le san bawlte san mun hopih ing in ah, a kikum kheukheu hi ta hi ung. Ahi zongin i Topa hoih hi. Tuni tan nungta hi. Jesu nungta hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua banga lungkham bangbang pia ka om uh pen khitui tampi luang in ah, cih nang thei loin siapa tawh kikum kheukheu om in, ahi hang tuni in a lawmpa teci panna kum 75 cin pension lakna hong ding zo mawk hi. Topa min phatin om ta hen. Ute naute, tuni in nungzuite mah bangin tuni in ah nang na na sep zawhzawhna pen, nang hih pawlpi a nuamtaka nong kikhopkhop zawhna, volunteer nong kipiakpiak zawhna, numei makaihna ah, pawlpi upa nasepna ah nong kipiakpiak zawhna pen nang thasak in. Na theihkhak, na phawkkhak loh hangin hong tonpih Jesu hang hi. Halleluiah. Hong nei Jesu hang hi. A thokik Jesu hang hi. Tua manin tuni in ah i theih loh hang hong tonpih Topa hi a, nungzuite Cleopas-te a tonpih Topa, A cih nading uh thei nawn lo, lam-et bei a Emmaus a ciahna pen Jesu tawh a tonkhopna lampi suak hi. Halleluiah. Tunin na dahna Jesu tawh na tonkhopna lampi suak ngiat ta hen. A nihna ah Jesu thugenna lampi hong suak mawk hi. A pai kawmun amaute na bang hanga Jesu thu gen thei uh a hiam cihleh a nungzuihpa uh hi mawk ahih manin, amau uppa, a muanpa, a belhpa uh, a siapa uh hi mawk ahih manin Jesu thu hong kikum uh hi. Jesu thu hong kikumin, aw amah pen Jesu mahmah hihna kamsangte in zong a genkholh hi-in, amah mahmah pen hih dana hong om mawk pen bangci hi mawk ai diam? Amah mahmah pen kamsang khat hi a, nasepna zong vang nei mahmah, Pasian in ah zong a it mahmah mipa hi a, Pasian in ah zong thupha piakna lianna lamdang tampi a bawlpa hi a, bang hang hih ciang om mawk hiam ci amau zong dahmai pua lamdang sa uh hi. A thawhkik ding pen Jesu gen pen a lungsim sung uah om kik nawn loin, a sihna le a gimthuakna le a dahna Jesu i sihna thu bek khatna ah bang hang Roma kumpite tua lai-in thu nei lua mahmah ahih man lau uh hi. Pau ngam lo uh hi, tang ngam lo uh hi, Roma thuneihna lian lua hi. Tua ahih man amaute hih bangin hong om hilhianin a om uh hangin a nih un lam tawntungah tua Jesu thu, aw lamdang sam hi. Kei bangin hih ci ngaihsut kai ve. A nih uh a kikupteh, nguai tua singlamteh tungah hong puakteh na lamdang hong lak siau inah viu cinah Roma ngalkapte khawng kitum tuksak hen lang lawn ziahziah le hoih ding hi ven khawng ci mai kha ding uh hi ve. A taktakah a muh nop uh zong tua, a leitung taksa uh tawh a lamet uh zong tua. Ahi hang a thugen nasepna ah vang a nei mahmah hi-in ah, amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi napi-in hih ci mawk hi ve aw. Jesu thu hong gen kha teitei uh hi. Tunin tha nem ing, lungkia ing, natna in kei hong tuam hi, zunkhum in kei hong tuam hi, cancer in kei hong tuam hi, aw credit bill in kei hong tuam hi na cih hangin Jesu thu, Jesu la, Jesu hoihna na kam panin pusuak den ta hen. Thanem takah a paina mun uah a kammal un Jesu nungzuisa ahih manin Jesu itna, Jesu hoihna, Jesu vangneihna khempeuh a kammal mah un pulak den, pulak den, pulak den ahih manin ah amaute tawh Jesu pen tonkhop nuamsa hi. Halleluiah. Tunin na lung a kham hang i Topa nang tawh hong tonkhawm nuam ta hen. Na lung a kham hang na paipaina, na nasepna ah nang hong itpa Jesu thu a gengen nu, a gengen pa, teci a pangpa hi den in. A thumna, a Lai Siangtho tangte hong sim mengmeng nawn lo ka hih manin ah, dam in ah na na sim mai un la. Jesu in ah hih zah taka na lamdangte a bawl takteh Jesu in ah nial ngiat, note in ah hih zah taka ka kammal hong um lo na hi uh hiam? Bang hanga hih zah taka kong thugente um lo na hi uh hiam? Bang hang thokik ding ci napi-in ka thawhkik ding ci amah le amah hong kimeihset nuam hi ta ahi ve. Tua ahih manin bangzah takin hai-a, bangzah takin kamsangte thugen um lo na hi uh hiam? Khrih in minthanna a ngah dingin hih bang teng a thuak ding kisam hi lo ahi hiam? Jesu pen ama thuak ding kisam, bang hang hiam cih leh ama mipawlte honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi ci-in ah Luka sung ta leh Mate sung hi ta leh a om. Tua teng khempeuh a gengen hi napi-in amaute in um zo lo. Ahih manin a lametna uh beisak kha ahih manin Jesu in ah hong a mawhsakna kammal hi. Tunin khat veivei ciangin khat in ah upna tawh a pulak tak ciang, khat in ah upna tawh hangsan takin a pulak tak ciangin, hi zo kenteh, piang kenteh, hi thei kenteh, hi zo kenteh ci-a na hihhihna pen tunin ah i Topa'n deih lo hi cih tunin ah hong pulak nuam ing. Upna tawh pulak lel inla, a piang thu thupi lo a, upna tawh a piang ding thu a pulak den Jesu i Pasian ahih manin, tua mah bangin tunin na upna tawh thuhoih thupha tampite lam-enin a pulak den nu, a pulak den pa hi ta in. Na upna tawh Dam zo hau zo, i dam pahna a dam lo tampi om hi hang. Ahi hang tua damna sungah pulak khin ih manin i Topa in hong ompih nak leh hong damsak theipa a bia hi hang. Halleluiah. Hong hausak theipa a bia hi hang. Zanin ah lotto, zanin ah bang a jackpot maw, Powerball kipauh ta. Kei bang a pauh ing a kilamen ngiaunguau ve. Ka lei loh hang. Ahi hang kipauh lo. Ahi hang pauh hi leng a kihau ding hi leltak ahi ve. Na upna uh a pawlkhat in um lo lai. Pauh le uh cin hau takpi ding e. Um lo lai. Ka pulak nop in lei un a ci kai kei a, Pasian in a sep nop tak ciangin a hau thei pa na hi hi. A hau thei nu na hi hi. A pil thei nu na hi a, a siam thei pa na hi a, a pil thei pa zong na hi hi. Tua ahih manin i Topa in tuni-in ah lawhsam kisa, cingkam kisa, lungleng kisa in na om hang tuni-in ah i Topa in a deih loh pen in na up lohna thu hi ei. Topa in hong telsiamsak ta hen. Mite damta ning ei, mite in hauta ning ei a cihcih laitakah nang na up lohna pen Jesu in deih lo hi, rebukes. Aman hong nial hi. Tua ahih manin upna tawh na hoih thu hoih a pulak ngam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah Emmaus lampi pen lungkia a, awi, i nungzuihpa, i biakpa Pasian Jesu si taktak ai ta ve. Ei teng i zuih pen a mawkna hi taktak ta ve maw, ci-a a paina lampi uh pen bang lampi hong suak hiam cih leh Jesu a theih semsemna mun uh suak hi. Halleluiah. Jesu in ah amaute haisa a tai dikdek khitteh bang ci hiam cih leh, aman ah Mosi thukham hilh. Mosi thukham sungah bang om hiam cih leh, Pasian tawh kizop nading nambat 1 pan nambat 4, nambat 6 panin ah nambat 10 pen Pasian i hong bawl, leitung mite i nu le pa i it ding zia, teek le mu i ki-it ding zia teng khempeuh a gen khit takteh, Micah in zong tua ci-a, Isaiah in zong tua ci-a, kamsangte in ah tua banga a gen thu khempeuh pen tangtung hi ve aw ci-in ah Jesu thu, Jesu hoihna, Jesu i tangthu Lai Siangtho theih semsemna lampi suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Jesu in ah hong hilh dikdek, hong hilh dikdek. I la sungah bang ci ta nguai? Nungin ah hymn labu sungah i sak pen bang ai ta? Jesu thu thei semsem nuam ing, hong itna thu gengen nuam ing, kei tanga sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Sakhawm ni. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing, kei tanga sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Halleluiah. A thu zaza nuam ing, Jesu thu sinsin nuam ing, hong itna thu gengen nuam ing, kei tanga sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. A thanem mahmahna lampi pen Jesu a theih semsemna, Jesu aw a zak semsemna, Jesu a telmuh semsemna lampi suak hi. A ngana ah Jesu tawh tamkhopna lampi hong suak hi. I nuntakna sungah Jesu pen, i Pasian pen pau peng in ah khat veivei i lungsim hong en in ah hong lunggulh hiam, hong lunggulh lo hiam cih hong sit den hi. Abraham in ah vantung mite zin a neih laitakin Abraham in ah lunggulh takin, zinte aw, hong paisan kei unla, na nek ding uh bawl ka hih manin ka inn ah hong pai un ci-in kho ahih manin an a huan Sarah i gil sungah naugah thupha ngah hi. Tua mah bangin hih lai-ah zong Jesu pen a paisuak ding bangin ah hong om in ah, a paisuak ding bangin hong om takteh hih lai-ah nungzui mi nihte in, aw, khua zong nitak lam hi ta, khua zong zan ta, nang bek hi lai si na hih manin paisuak kei in, ko tawh hong tamkhawm in, a cih ciangin Jesu in mang in ah a lunggulhna uh a lungdam, a a lunggulh mite tawh a tamkhawm nuam Jesu ahi hi. Tunin khat veivei i nuntakna sungah tunin Jesu i lunggulh takpi hiam? Jesu a lunggulh takpite in Jesu lunggulh lohte zong lunggulh loh theihna hong pia ding i Topa Jesu ahi hi. Jesu deih teng deihdeih in Jesu deih loh teng a deih lo ding nuntakna pen Jesu tung panin a kingah ding hi a. Tua ahih manin tunin a lunggulh takin Jesu aw, ko tawh hong tamkhawm in. Ko kiangah hong giak in. Ka innkuan sung uah hong giak in. Ka unau sung uah hong giak in. Ka nupa sung uah hong giak in. Mi tampi takte in ah i nuntakna sungah khat veivei ciangin Thangsia Khai i a la sungah Jesu maw a thupha, a thupha bekah kibuai in ah a Jesu ah kibuai lo kha thei hi. Ahi zong tuni-in a thupha a neipa en nei leng ei met zaw ding hang a, hauhna a neipa nei leng hauhna hong pia theipa en i neih tak ciang met zaw ding a, a thuphate sangin Jesu aw, ko innkuan tawh, ko pawlpi ah, ko mimal sungah hong tam in ci-in Jesu a kho dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a lungnem mahmahna mun uah Jesu hong tam a, Jesu hong tam tak ciangin Topa in a thanemnate uh a thadip nadingin, a zawngkhalnate uh a tha hong om kik theih nadingin, amaute tawh tuni-in ah i zat ahi anlum, anlum la-in Pasian tungah lungdamna ko-in bal nen in ah nungzuite pia hi. Tuni-in na thanem mahmah laitakin Jesu kho inla, Jesu na koh leh na koh bangin na thahat kik nadingin an nangawn a nei Jesu hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Na thakhauh nadingin kammal hoih leh ama thu tawh hong nungtasak nuam a, hong thakhauhsak nuam a, hong thahatsak nuam a, hong gualzosak nuam i Topa ahi hi. Tuni-in thanem na kisa lua hiam? Tawl na kisa lua hiam? I pawlpi a music na tumna ah, upa nasepna ah, khangno makai nasepna ah, piada i sepna ah, volunteer i sepna ah, nin luak zunbuk sil i sepna ah, innkuan sungah tuni-in tawl lua, gim lua na sa kha, kisa kha hiam? I Topa'n a gim lua i hang, amah a khote kiangah i nek ding an nangawn a nei Jesu ahi hi. Tua ahih manin nungzuite pen lungneu mahmah a, a ciah Jerusalem pana a ciahkhia Emmaus a zuan pen Jesu tawh an hong ne khawm uh a, a tha uh dim hi. Halleluiah. An hong nek khit uh ciangin bang thu hong piang hiam cih leh, an a nek khit uh ciangin Jesu a muh nadingun a kha mit uh kihong hi. Halleluiah. Ute naute, Cleopas ten Jesu thu gen hi. Jesu thu tawh hong tonkhawm uh hi. Jesu tawh hong tamkhawm uh hi. Jesu i mawhsakna zong thuak siam uh hi. Jesu tawh an hong nekhawm uh hi. An hong nekkhop khit uh ciangin Topa in a mit uh honsak a, Jesu ahih lam thei pan uh hi. Ute naute, tuni-in ah nang bang lampi na tawn? Credit bill lampi haksatna na tawn kha hiam? Innkuan sung nupa kalah lampi haksa in na tawn kha hiam? Na lampi a haksa kha hiam? Bang lampi, na sangkahna ah lai haksa sa lua, sum le pai zawngkhalna haksatna na tungah na tawn kha hiam? Jesu kho in, Jesu thu gen in. Jesu nang tawh hong tamkhop nadingin ah thu ngen in. Jesu tawh ankuang hong umkhawmin Jesu a muh theih nading a kha mitte uh hong kihong a, Jesu hong mang hi. Hong man tak ciangin amaute in ah bang hong kikum uh hiam cih leh, lampi ah i paikawm Lai Siangtho khiatnate hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah amah hi lo maw? Tunin na sepzawhna pen nang hang hi loin i Topa hang hi. Halleluiah. Na lungsim a lawpna hong pia Topa kiang pana lawpna a ngah na hih manin ah, tunin na hoih biakpiaknate ah na hunte a pia zo, Pasian pahtawinate sungah na hunte a pia zo, na ngah sawma khatte, citpiaknate, kamciamnate a pia zo hi teh, Topa tungah lungdam in. Tunin na bil a cin loh phunphun ken, nung i zak thu, i pawlpi tangthu dektak ahi tawm hong pulak leng. 2009 kim panin ah add-on vive a kisemto ahih manin ah i zak pen thu in ahih leh tua hun laitakin ah 2015 ciang pen bangzah mun pen ka uh hiam cih leh add-on a nasepna, red huai a, blue huai a, white huai a, black huai a, purple huai a cih teng ahi. I nu teng nasem tung vive ahih ciangah Mangpau pen a theih tung sunsun ahih ciangah thei kisa lua pawlkhatte. Pawlkhatte bang a laibu a lim a suai in inn ah hong pua liang in ah inn pan ah en kik. Tua teng bekbek kiza. 2015 tak ciang bang kiza? Khanlawhna lianpi hong tung in kha nasepna thu bekbek kiza. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ngiat ni. I naupangte bang klai, i man khempeuh bang dawi hi ci mawk, sat kham ding ci mawk. Lawpna bekbek Topa kha sungah kha letsong ngah uh. Tampi takin hamphat lawh. Suahtak tua hun laitak khanlawhna hun sung teng mah tu-a khangno makaite tamzaw hi pah lian. Halleluiah. Tua khit ciang 18 ah CK Khai tawh crusade nei leuleu. Ya pulpit tungah i ki-um zaza pen maw? Kha zia mah hi-in ah kha khanlawhna hong tun tak ciangin dawimangpa in hong haza in zetna hong pai in. Ahi hang tuate khempeuh Topa in hong gualzosak hi. Tua pen thawhkik vangliatna ahi ve. Jesu nungta. Ki-um ngeingai mate. Video ah thang kei. I pawlpi pen i thandan a tuamtuam. Ei pawlpi sang a minthang zaw pawl dangte om vet lo. Thang ngiat hi mai. Pawl i kisiat phial leh zong Facebook ah amau a at nuam pen a kituh hi mai. Cial lo Sydney tam lua. At ziahziah. Thang kei. Tua mah bangin Topa na hoihsepna, khanlawhna zong Topa na sepna zong thang ngiat hi. Halleluiah. 2000 tak cianga Covid hong paw leuleu mate. Covid hong paw. Kuamah kikhawm thei lo. Emergency, a natna ngah peuhpeuh emergency tawh na pai un cih phone tawh kiopih ta. Nak khasiat huai hi ven. I pawlpi seh thum suah seh nih in Covid ngah lailai. Dai dide a kiom, inntek a thu kingen, kikhawm thei nawn lo. Covid thu bekbek kigen. Tun 2023 kim hong tun tak ciangin ah bang thu gen i hiam cih leh, Topa thupha tawh i biakinn bangci puah ding, Glenpool a zang zaw ding maw, hih lai-a zang zaw ding maw? Halleluiah. I thupha kikhel toto. Tuate nung deuh mahmah bang pawi ta. Nui kei ve vua. LSSC hong paw mate. A lai. LSC, SC, LSSC. Hong paw takteh ka lai nguai. Upna kamciam khawng i gen ciang a tam khol loh hang sum nei kong sak dan. Kihi ziahziah hi maw? Kei bang kuamah genpih dinga zong tuan loin, hih kei vo zong ci loin. A sum ngah theih nading ahih leh ci. En giaugiau. Bang tuak? Si. Tunin i sumte lungdam kohna sum hi ngiat ta hen. I sumte mission i sepna hi ngiat ta hen. Hong mawhsak keng, bang hang hiam cih leh hih sumte hau nuam le leitung ci le sa ngah theihna ahih manin sem kha hi hang. I Pasian in zong tua zah in hong mawhsak in um tuan keng. Ahi zongin tunin i Pasian minthan nading hi leh i Pasian bangzah takin a lungdam ding ahi hiam? Ahi zongin tunin ah tha hong pia nuam ing. Tunin i ngah sum le paite ahi zongin hih lai-ah hong thalawpsak mahmah a cih mah bangin i nuntakna sungah i pawlpi pen piakkhiatna ah zong a lawpte Topa in hong hisak ngiat ta hen. Kihuh kipanpihna ah zong a lawpte hong hisak ngiat ta hen. A lawp i ut hiang uai. Tua hi leh mai nipi ciangin ah i biakinn ah guam sung kimet ding, volunteer kuan ding teng khut lam. Pa Ding Khup in lam lian. Ute naute, Topa sungah tunin i nasepnate ah Pasian it i ngei, lawp i ngei i cih laitakin tunin i Topa in hong lawpsak kei leh kilawp zo het lo hi mawk hi nguai. Sia Thang Bawi in na mai uh pan tuang cih nangawn zong khat bekin lam. I taksa tawh i ngaihsutna tam a om nak le kilawp zo lo a, ahi hang Jesu tawh i tonkhop nak le lawpna om ding hi. Halleluiah. Tuni i pawlpi ah Jesu sam ding hi hang. Jesu hong inntek a hong tonpih nak a, aman hong kithuahpih nak a, i mawhna zong a om ai le aman hong mawhsak a, i zawngkhalna om le zong aman hong tai giapgiap ngam a, ama aw za i om nangin Jesu tawh i tonkhop ding, amah i kho ding, nang loin piang thei kei, nang loin hi thei kei, Topa ko tawh hong tamkhawm in, Topa ko tawh hong kikhawlkhawm in, Topa ko tawh hong tamkhawm in, nangma thu ka theih semsemna uh hi hen ci-in tuni-in ah Jesu kho ding hi hang. Tua ahih manin hih i gen thu khempeuh pen Tapidawte in i nuntakna sungah i gualzawhna le tua kipan i gengen lai ding thawhkikna thu ahi hi. I Topa in ah thawhkik vangliatna eite sungah hong pia zo hi. Halleluiah. Tua thawhkik vangliatna tawh ute naute, Jesu a si hang thokik hi. Tuni-in ah nang zong na nat hang a damkik ding na hi hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Leiba tampi na nei a na lungkham mahmah hang a loh zo ding pa na hi hi. Amen ci-in na awm ah na thupha na kipia in. I nuntakna sungah leiba tampi om inteh, lungkhamna tampi om inteh, thanemna tampi om inteh, i siam lohna, i cin lohna, i kipiak zawh lohna tampi om inteh. Ahi hang Jesu in thawhkik vangliatna hong nusiat zo hi. Tua thawhkik vangliatna in nang a tho zo ding, a lam zo ding, a diang zo ding, Topa pahtawi zo ding, leiba a loh zo ding, a gual zo ding, a lungdam zo ding, a kipak zo ding a thawhkik vangliatna ahi hi. Biakna dang, leitung biaknate nei lo a, han sung panin a thokik Jesu, tuni-in nang na mu nuam hiam? Na kha mit hong honsak leh nang na ut hiam? Praise and worship team te hong kahto in ah, tuni-in ah i pawlpi bup in ah thu ngen khawm leng lunggulh ing. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu thokik lo hileh a guallelte i hi hi. I upna zong a mawk napi hi. Um hang i cih hangin i makaipa, eite hong tan dingpa a si ahih manin a mawkna suak ding hi. Ahi zongin Jesu in, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna ka hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi, ci hi. Tua manin Lai Siangtho gen thute tangtung takpi a hong tangtung lai ding hi. Galgim nam hi. Unau khat le khat kihosia, kikosia in ah, kigal neihin, kithatin, nam khat le nam khat i buai laitak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i uppa Jesu muanhuai hi. Thawhkik vangliatna tawh na khempeuh a hong i gualzawh nadingin aman thawhkik vangliatna hong nusiat zo hi. Ka gen ding thu hoih thei ing, ka sak ding la ngaih thei ing. Bang thu bang la hiam ci-in hong kidot leh, lei le van a mangthang zongin a mangthang ngei lo ding Jesu thu hi veh cih tuni-in ah i din lamin sa ding hang a, tuni-in ah Jesu na nupa kalah na kho nop leh, Jesu tawh na tonkhop nop leh, Jesu thawhkik vangliatna nang innkuan sung, nang mimal ah, na leiba panin na suahtak nop leh, na natna panin na suahtak nop leh, na lungkhamna panin lungnop suahtakna na ngah nop leh, i Topa mah belin Topa kho in ah, tua i laisak sungin ah nu le pate na lungsim ah a suah leh a mai-ah hong pai inla, siate in na lutung uah thu ngenin khut nga in thupha hong pia in, tua tawh tuni-in ah i hun mansak ding hi hang. I vekpi in hong pai un sut dih ni, cih Topa min phat in ah Topa pahtawi khawm ni.